الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. حج الصبيان. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال. Ӏабдуллах бин Ӏаббас аьлла, Аллах реза хуьлийла цаьршинна, цунна а, цуьнан дена а, хӀара 13-гӀа хьадис ду вай. قال, цо аьлла: رفعت امرأة صبيا لها. Цхьана зудчо шен бер, жима бер куьйгаш элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а айдина, элира цо: يا رسول الله، ألهذا حج؟ ХӀай Делан элча, хӀокхунна хьаж дуй аьлла. ХӀокхо хьаж дар дуй аьлла. قال: نعم. Элчано элира: хӀаъ. То есть хӀокхунна хьаж дан мегий аьлча санна. Элчано элира: хӀаъ, мега. ولك أجر. Хьуна цунах ял а хир ю аьлла. Ял хьуна хир ю аьлла. ХӀокху хьадисо гойту вайна берашца хьаж дан мегаш хилар. ТӀаккха Саиб ибн Язида боху, Аллах реза хуьлийла цунна: حج بي أبي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع وأنا ابن سبع سنين. Сан дас соьца хьаж дира элчанца цхьаьна. Ша вигира цо цу хьажже. Элчанца цхьаьна хьаж дира шаьш. Ӏодиккаран хьаж дара иза. Элчано дина долу хьаж дара иза тӀаьххьара. Са 7 шо кхаьчна долуш. Ткъа иштта хӀокху хьадисо тӀе нисдеш ду вай, и хьаж дичи, и хьаж дарна ял цу берана а хуьлу и ял. Иштта цунна и хьаж дина волчу, цунна тӀера хьаж дина волуш волу, иза нана хуьлийла иза, я да хуьлийла иза, цунна царна хьаж дина, цуьнга хьаж дайтина волчунна а хуьлу и ял. Ӏумар бин Хаттабас аьлла: تكتب للصبي حسنات ولا تكتب عليه سيئات, аьлла. Берана цо дина долу диканаш дӀаяздеш ду, цо дика хӀума дича, хьаж дича, марха кхаьбча, ламаз дича, и дика хӀумаш жима волуш цо и динехь дӀаяздеш ду цунна иза. Амма вон хӀуманаш, цо деш долу къа дерг, и хӀума дӀаяздеш дац цунна. Хьадисехь деана, тӀаккха элчано элира аьлла: جهاد الكبير والصغير والضعيف والمرأة الحج والعمرة, аьлла. Воккхачунна, жимачунна, гӀийлачунна, зудчунна жихӀад хӀун ду хьуна аьлчи, иза хьаж дар ду, Ӏумрат дар ду аьлла. ХӀунда аьлча воккханиг, къанвелларг жихӀад дан ницкъ кхочуш ца хуьлу. Жиманиг цунна тӀехь жихӀад дар тӀехь дац, гӀийланиг, заьӀапа верг цунна жихӀад дар тӀехь дац, зудчунна жихӀад дар тӀехь дац, масалан, церан жихӀад хӀун ду? Хьаж дар а, Ӏумрат дар а ду боху. Цундела вай дика хилла болу салафаша шайн бераш АллахӀан къинхетам хиларе сатуьйсуш, хьаж дан дуьгуш хиллера цара бераш, шайца схьаоьцуш хиллера цара и бераш. ТӀаккха эцу беро дина долуш долу хьаж, жима волчу цо и дина долу хьажан ял хир ю цунна, амма и воккха хиллачул тӀаьхьа, уже гӀераметтиг хӀоьттинчул тӀаьхьа, совершеннолетний хиллачул тӀаьхьа, и фарз долуш долу хьаж юха дан дезаш ду цо. ХӀунда аьлча жима волуш дина долу хьаж и бахьана долуш тӀера долуш дац цунна важа доккха хьаж, то есть фарз долуш долу хьаж. ХӀунда аьлча хьаж дечу хенахь балигъ хила везаш ву иза, то есть совершеннолетний хила везаш ву иза. Амма ял-м хир ю цунна, ял цу тӀехь шеко йоцуш хир ю цунна. Иштта и бер хьаж дечу хенахь цуьнга воккхачо лелош дерг лелош ду цо цу хьажехь, масалан, тӀе ихьрам духу цо. Ӏабдуллах бин Ӏумарс, Ӏаишата, Аллах реза хуьлийла цаьршинна, أنهما كانا يجردان الصبيان في الحج. Хьаж дечу хенахь берашна тӀера хӀуманаш дӀайохура цаьршимма. Цаьршимма цу берийн тӀехь хуьлуш йолу хӀуманаш дӀа а йохий, ихьрам тӀедухура цаьршимма. ТӀаккха: ويطوفان بهم بين الصفا والمروة. Сафа, Марват юккъахь и бераш иштта схьа а оьций, дӀасалелара уьш баккхийнаш санна. ТӀаккха цу беран нагахь санна шега алалуш далахь, и ихьрам доьхкучу хенахь олуш долу талбия олуьйтур ду цуьнга, иштта ихьрам доьхкуьйтур ду цуьнга. ТӀаккха иштта и бер нагахь санна, и ала хууш дацахь, талбия дан хууш дацахь, тӀаккха цунах, цунна тӀера, цунна дас, я цуьнца волчо цхьаьна, я цунна тӀера хьаж деш, цуьнца хьаж деш волчо эр ду иза. ТӀаккха иштта цуьнга ихьрам дихкича стаг ларвала везаш долуш долчу хӀуманах а лардийр ду и бер. ТӀаккха цуьнгара цхьа хӀума даьлчи, нагахь санна, фидият яла езаш йолу хӀума даьлчи, цунна тӀера фидият лур ю, цуьнца хьаж деш волчо. Да хуьлийла иза, ваша хуьлийла иза. ТӀаккха иштта Ибн Мунзирс боху, бераца тӀаваф дийр ду, وأجمعوا على أن الصبي يطاف به. Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду бераца, цуьнца тӀаваф деш хилар КаӀбат гондахь. Нагахь санна бер ша дахлуш дацахь тӀаваф деш, кара хьаэцна дига мегаш а ду иза цига. ӀатӀаъс баха, АллахӀ къинхетам бойла цунах: «يجتنب الصبي في الإحرام ما يجتنب الكبير من الزينة والطيب». ТӀаккха бер ихьрам дихкинчул тӀаьхьа, воккханиг санна, цо хьаж дечу хенахь, тӀаккха хаза хьаж йолчу хӀуманах а, я хаза духар тӀедухарх а лардийр ду и бер. Цундела нагахь санна, муьлхха а цхьа ца мегаш долу хӀума, ихьрам дихкича дан мегаш доцуш долу хӀума цо дичи, цунах цунна тӀера фидйат лур ю. Иштта тӀулгаш кхуссучу меттехь а, цу беран шен ницкъ кхачахь, тӀулгаш кхуссур бу цо цигахь, тӀулг кхуссучохь хьаж дечу хенахь. Нагахь санна цу беран ницкъ ца кхачахь цига тӀулг кхосса, тахана инзаре адам волу цига гулделла. ТӀаккха цунна тӀера тӀулг кхуссур бу цуьнца хьаж дина волчо. ТӀаккха Джабирс, радияллаху Ӏанху, дийцира ма-хиллара, элчанца хьаж дира оха, тӀаккха тхоьца цхьаьна бара зударий, кегий бераш. ТӀаккха берашна тӀера талбия элира оха, иштта царна тӀера, зударий, берашна тӀера тӀулгаш а кхоьссира оха. Тхан цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.